Llawenhewch yn yr Arglwydd chwi rai cyfiawn, i'r rhai uniawn gweddus yw moliant. Molwch yr Arglwydd ar delyn, canwch salmau iddo ar offeryn dectant. Canwch iddo gân newydd, tynnwch y tannen dda, rhowch floedd. Oherwydd gwir yw gair yr Arglwydd, ac y mae ffyddlondeb yn ei holl weithredoedd. Y mae'n caru cyfiawnder a barn, y mae'r ddaear yn llawn o ffyddlondeb yr Arglwydd. Trwy air yr Arglwydd y gwnaed y nefoedd, a'i holl lu trwy anadl ei enau. Casglodd y môr fel dŵr mewn potel, a rhoi'r dyfnderoedd mewn ystordai. Bydded i'r holl ddaear ofni'r Arglwydd, ac i holl drigolion y byd arswydo rhagddo. Oherwydd llefarodd ef, ac felly y bu. Gorchmynnodd ef, a dyna safodd. Gwna'r Arglwydd gyngor y cenhedloedd yn ddim, a difetha gynlluniau pobloedd. Ond, saif cyngor yr Arglwydd am byth, a'i gynlluniau dros yr holl genedlaethau. Gwyn ei byd y genedl, y mae'r Arglwydd yn Dduw iddi, y bobl a ddewisiodd yn eiddo iddo'i hun. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i oedfa Gŵyl Ddewi, Capeli ac Eglwysi Cymraeg Caerfyrddin. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni, gobeithio newch chi fwynhau yr oedfa. Croeso cynnes iawn. Unwaith eto, daeth yn amser i ni gofio a dathlu ein Gŵyl Genedlaethol. Meddai Dewi Sant, Arglwyddi, frodyr a chwiorydd, byddwch lawen a cherwch ffydd a chred, a gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac a welsoch gennyf fi. Gweddïwn. Yn ysbryd neges Dewi Sant, help ni, ein Tad, i ddathlu ein gŵyl genedlaethol yn llawen yn ysbryd, yn gadain ein ffydd, ac yn barod i gyflawni'r pethau bychain sy'n bwysig yn dy olwg di, ac er mwyn dy Fab ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. gynnal gwasanaeth yma heddiw i diolch am Dewi Sant, mae rhaid i ni gofio nad Dewi Sant ydy arwr y diwrnod go iawn, ond Iesu Grist. Gwaith Dewi Sant oedd dweud wrth eraill am Iesu. Roedd Dewi eisiau i bawb wybod mor fawr oedd gariad Duw. Dyma mae'r Beibl yn ei ddweud am gariad. Adnodau allan o Effesiad, pennod 3. Dw i am i chi, a phobl Duw i gyd, deall mor aruthrol fawr ydy cariad, a Meseia. Mae'n lletach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw sy'n llawer rhy fawr i'w brofi yn llawn, er mwyn i chi gael eich llenwi â'r cwbl sydd gan Dduw ar eich cyfer. Roedd neges Dewi Sant yn bwysig iawn. Roedd o eisiau i holl bobl Cymru gredu yn Iesu Grist. Roedd e'n gwybod pa mor bwysig oedd Iesu ac mai drwy gredu ynddo roedd pobl yn cael perthynas sbesial gyda Duw. Mae Iesu yn rhoi croeso i bawb o bob oed, hyd yn oed plant a phobl ifanc. Meddai Iesu, Gadewch i'r plant bach ddod ata i. Peidiwch â rwystro, am mai rhai fel nhw sy'n derbyn teyrnasiad yr Un nefol. Gwisg dy geninen Pedr drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Oesoedd maith yn ôl ar lannau Cymru fach, roedd Dewi Sant yn crwydro drwy ein tir. Ac yn ei lais roedd neges o gariad ac o ffydd, ac ar ei ddydd gwyl dyna neges ni. Gwisg y geninen Pedr drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Pregethai Dewi'n gyson am gariad at ei wlad. Roedd Cymru fach mor annwyl iddo ef. Wrth i ni gofio nawddsant bob blwyddyn fel hyn, Fe ganwn ni, a dyma yw ein lle. Gwisg y geninen Pedr drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Ag eto, gwisg y geninen Pedr drwy y flwyddyn gron. Gwisg hi gyda balchder ffrind, gwisg hi yn dy galon. Mae 'na siop yn y dre hon o'r enw Pethau Bychain sy'n gwerthu ategolion hynod chwaethus i'r cartre. Mae wedi bod yn siop ar y stryd fawr yng Nghaerfyrddin ers sawl degawd. Mae'r dywediad 'y pethau bychain' wedi bod yn rhan o'n hymwybyddiaeth a'n hunaniaeth ni fel Cymry ers cyn cof. Wedi'r cyfan, ry'n ni'n wlad fechan. Ac efallai hefyd mai dyma pam fod y dywediad the best things come in small packages yn atseinio mor gadarnhaol gyda ni, oherwydd ein bod ni'n wlad fach. Fel y mae'r gân sentimental yn crio'n swynol arnon ni, os nad yw hi'n fawr, mae hi'n ddigon. Er, yn gyffredinol wrth gwrs, y mae'r gair bach yn awgrymu bod rhywbeth yn ddibwys a diwerth. Felly mae'n dda o beth i ni gael ein hatgoffa nad hyn sy'n wir. Nawr mae'n ddydd Gŵyl Dewi arnon ni eto, Ac fe wyddom i Dewi Sant ddweud yn un o'i bregethau olaf a'r mwyaf enwog rhywbeth tebyg i hyn, Frodyr a chwiorydd, byddwch lawen, cedwch y ffydd, a gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac a welsoch gennyf fi. A gaf i grybwyll fan hyn hefyd enw un o grwpiau pop gorau'r ugeinfed ganrif, yn y marn bach i, sef y Trwynau Coch, a'r frawddeg anfarwol yn un o'u caneuon, Mae pethe bach mor bwysig yn y man iawn i bobl fel ni. Quite. Achos, y pethe bach yw'r pethe hynny, o'u hychwanegu at ei gilydd, sy'n mynd ati i greu y pethau mwy. Ac allan o'r pethau bychain hynny y mae bywyd wedi bwytho. Bywydau pob un ohonon ni, chi a fi. Ac ar ddiwedd ein bywyd, wi'n addo i chi, mai darnau o'ch bywyd fyddwch chi'n eu cofio, nid yr holl job lot. Pethau bychain. Felly, gadewch i ni wneud yn siŵr fod y pethau bychain hynny yn ein bywydau yn bethau gwerth eu cofio. Meddyliwch am y gair 'bach'. Yn wir, fel mae un o siopau'r dre hon yn ei ddweud wrthon ni, every little helps, gan awgrymu bod safio tamed bach ar y tro yn siŵr o helpu at yr achos mwy. Wrth gwrs, slogan ymddangosiadol ddiniwed yw hwn, sydd wedi anelu ato ni fel unigolion er mwyn apelio at ein pocedi nad y'n nhw'n ddi-waelod. Gan beidio â sôn yn eironig ddigon am y peth anferth o fawr ddaw yn sgil ein helpu ni, sef elw eliffantaidd bonkers o enfawr y cwmni siopa. Arian ag elw yw pob dim yn y byd hwn, ymddengys, a bu felly erioed. A thrwy roi pris ar bob dim, fe gollwn wir werth bethau. Felly, mae neges dawel ond pwerus Dewi am y pethau bychain, yn mynd yn union i'r gwrthwyneb i'r tueddiad diweddar am elw, twf a chynnydd llond llaw o gwmnïau global rhyngwladol anferth yn y byd hwn, sydd bellach yn rheoli mwy o lawer nag yr hoffem ni i gredu i bod nhw. Ond yn ôl â ni at y pethau bychain, a beth allen nhw fod? Y pethau hynny nad oes modd rhoi pris arnyn nhw, dyna, wrth gwrs, sy'n eu gwneud nhw mor werthfawr. Dyma'r pethau sydd yn gwneud bywyd yn werth i fyw. Wfft i gyfalafiaeth a materoliaeth, medde fi a'n nhafod ddim cweit yn y moch. Be sydd gennym ni sydd am ddim, tybed? Wel, ein synhwyrau, i ddechrau. Pump ohonyn nhw. Am rodd. Gwrando, clywed, teimlo, blasu a gweld. Gadewch i ni werthfawrogi'r pum peth bychan ond anferthol hynny, y synhwyrau. A'i defnyddio i brofi'r byd a llawn werthfawrogi'r bywyd hwn. Cymrwch eich amser, munud o'ch prysurdeb i gymryd delight mewn pethau bach, i wrando ar sŵn yr adar, i flasu'ch coffi yn y bore, i deimlo a mwynhau'r gwahaniaeth rhwng rhywbeth meddal a rhywbeth garw, I weld y cymylau yn symud drwy'r awyr, i arogli'r pridd wrth i'r gwanwyn ddeffro yn y tir. Dydi'r weithred o fod yn ymwybodol o'ch pum synnwyr ddim yn costio dim i'r un ohonon ni. Ac mae gwneud y pethau hyn i ni'n hunain yn medru talu ar ei ganfed i'n hiechyd meddyliol a chorfforol ni, a hynny heb wario ceiniog. Mae'r gair meddwlgarwch, mindfulness, yn un ffasiynol heddiw, ond mae bod yn fodlon a bod yn bresennol yn y foment yn rhywbeth yr ydym ni fel hil ddynol wedi ymgodymu gydag e ers erioed. Am fod bywyd yn symud yn gyflym a'n bod ni'n dueddol o gael ein llygad-dynnu gan bethau newydd, ffoldirols diweddaraf y funud rownd y rîl. Ac mae nifer o'r pethau bychain oesol hyn yn digwydd ym myd natur, prin ein bod ni'n eu gwerthfawrogi nhw ai peidio. Duw wedi wasto'i gifoth, yn ôl Dewi Emrys. Ac mi fydd yr adar yn dal i ganu, y cymylau yn dal i greu siapiau yn y nen, y gwanwyn yn dal i flodeuo, prin a fyddwn ni yno i sylwi arnyn nhw ai peidio. Sdim angen cynulleidfa arnyn nhw. Onid yw hynny'n rhyfeddod, yn beth gwyrthiol? Pethe am ddim. Wi am ddarllen cerdd go enwog i chi gan WH Davies, y bardd o Gymro, a deithiodd ar draws America ac a gollodd 'i goes yn yr anturiaeth, y dyn a adnabyddwyd fel y Supertramp. Maddeuwch y Saesneg. What is this life if, full of care, we have no time to stand and stare? No time to stand beneath the boughs and stare as long as sheep or cows. No time to see when woods we pass where squirrels hide their nuts in grass. No time to see in broad daylight streams full of stars like skies at night. No time to turn at beauty's glance and watch her feet, how they can dance. No time to wait till her mouth can enrich that smile her eyes began. A poor life this, if full of care. We have no time to stand and stare. Y mae WH Davies wedi taro'r hoelen ar ei phen ac yn dod â ni yn ôl at ein coed, yn llythrennol, neu o leia nôl at fan ble allwn ni werthfawrogi'r coed, y pethau bychain. Byd tlawd tlawd yw'r byd hwn, heb y pethau bychain nad oes modd rhoi pris arnyn nhw. Mae'n hen bryd i ni gyd wneud y pethau bychain, nid i eraill yn unig, ond i ni'n hunain hefyd, er lles y byd. Felly, ar ddiwedd bob dydd, gadewch i ni feddwl nôl a chofio y pethau bychain ddigwyddodd yn ystod y diwrnod aeth heibio. Achos, wrth ffoli ar y pethau bychain, eu gwerthfawrogi nhw, a rhoi diolch tawel amdanyn nhw i Dduw, efallai na chawn ein llygad dynnu gan y pethau mawr, dinistriol, materol A dod i sylweddoli mewn gwirionedd, mai'r pethau bychain hyn yw'r pethau mawr, y pethau pwysig, mewn gwirionedd. Gweddïwn. Diolchwn i ti, ein Tad, am Gymru ac am rhoi gwlad mor hyfryd i ni. Diolch i ti bod Cristnogaeth wedi dod i'n gwlad ni ganrifoedd yn ôl. Diolch i ti am bobl duwiol fel Dewi oedd yn ceisio dy wasanaethu di, a William Morgan a'r Beibl yn Gymraeg. Diolchwn i ti am ein hiaith hyfryd, farddonol. Heddiw rydyn ni'n gofyn i ti unwaith eto i fendithio ein cenedl. Helpa ni i fyw i dy blesio di, i dy garu di, i ddilyn Iesu ac i helpu pobl o'n cwmpas ni. Diolch i ti am fywyd Dewi, nawddsant Cymru, a'i fod wedi rhannu'r newyddion da amdanat ti a dy fab Iesu Grist yn ein gwlad. Helpa ni i ddysgu mwy amdano ac i ddathlu ei fywyd gyda'n gilydd, ac i gofio mai ei waith pwysicaf oedd dysgu pobl ein gwlad am dy gariad di. Helpa ni i ddod o hyd i dulliau newydd o wneud Iesu a neges Dewi Sant yn berthnasol unwaith yn rhagor yng Nghymru'r ganrif newydd. Wrth i ni weddïo dros ein cenedl ni ein hunain, cofiwn am holl genhedloedd y byd, ac yn arbennig y rhai lle mae eu pobl yn byw yng nghanol rhyfel a gormes, newyn a syched. Cofiwn am bawb sydd wedi eu heffeithio gan drychinebau naturiol, yn arbennig yn Nhwrci a Syria, gydag effaith y daeargryn wedi bod mor fawr. Bydd yn agos at y bobl ym mhob man heddi a phob amser. Clywed ein gweddi yn enw Iesu Grist ein Harglwydd, a'n dysgodd wrth weddïo i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad, yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, ar y ddaear fel yn y nef. Dyro ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel y meddeuwn i'r rhai a droseddodd yn eu herbyn. A phaid â'n dwyn i'n brawf, ond gwared ni rhag drwg. Oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas, y nerth a'r gogoniant, am byth ac am byth. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Diolch arbennig i Miriam, i Siwan, i Ethan a Iestyn am gymryd rhan. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.